Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Rauta ni 800 na vanua e Viti e tarai ira tiko na leqa ni veisau ni draki. Vakadeitaka na itukutuku oqo na tabana ka qarava na draki veisau. E kaya na kena vunivola tudei tu vakawawa o Luke Daunivalu ni veisau ni draki e tara vakalevu sara na noda vanua ka laurai ena dua na vakadidike ni mai na 800 oqo e 45 na itikotiko era rawa ni tokitaki ena loma ni 5 kei na 10 na yabaki mai oqo. Ena gauna oqo e tolu na koro era sa tokitaki ena vuku ni veisau ni draki, oya o Vunidogoloa mai Vanua Levu, Narikoso mai Kadavu kei Denimanu mai na yanuyanu o Yadua mai Bua. Ratou vakaraitaka na tabana ni draki mai Nadi ni sega ni ka vou ena kena vakilai tiko na draki batabata ena gauna vaka oqo ena loma ni yabaki. Tukuna na kena dairekita o Ravin Kumar ni draki batabata oqo eda dau donuya ga ena gauna ni draki mamaca eda donuya tiko. E kaya o Kumar ni salavata tiko mai na draki batabata oqo e dua na ua ni draki suasua ka kauta vata tiko mai na vatuloloa ni vanua kei na tau tiko vagauna ni uca. Sa vakaraitaka na matabose ni qele maroroi ni iTaukei ni se qai tekivu ena vula sa oti na kena wasei vakatautauvata na ilavo ni lisi ki vei ira na taukei ni qele. Vakadeitaka na manidia liu ni matabose o Tevita Kuruvadua ni vuna levu e bera kina na ituvatuva oqo oya ni levu na ka e dodonu me dikevi tale ni bera ni vakamuri na vakasama ni kena wasei vakatautauvata ni lavo oqo. E kaya o Kuruvadua ni dua na dredre levu eratou sotava ena kena tovolei me wasei vakatautauvata ni lavo oqo oya ni levu na itaukei ni qele e sega tu ni dua na nodra ivola ni baqe. Ki na qito, sa yaco mai ena noda vanua nikua na cauravou dauqito soka rogo mai Niusiladi o Roy Krishna. O Krishna ena mai veitomani vei iratou na timi ni soka ni noda vanua ena sotasota kei na timi ni Wellington Phoenix. Tukuna o Krishna ni marautaka vakalevu ni sa oti e dua na gauna balavu e qai qito tale ena timi ni Viti. Na Wellington Phoenix ena sota kei Suva ena imatai ni nodratou qito ena Vakarauwai oqo ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.